Hello everyone, once again welcome back to the channel. दिनैनि गोदान भिडिअ नोंथांमोन बयखौबो बरायहरनाय थाबाय। जोङो दायो क'क्राझार SBI स्टेट बेंकआव ATM आव दंफैयो। सेक्रेट नाम्बार बानायनो नागिरदों, नायलांदो गाइसमोन। सोबाय नै गाइसमोन। बोरैब्रा एथ' गोबाव English 38 Ay patang musuhan fiyabra Please enter your account number. Oh bisang mulai 32 0 95 mobile number deh 88 12 immediately message will come. Rồi này bộ phi về ná. Bà hát bữa mobile phi cái ná SMS. Bà SMS thằng xí đấy. Mà thấy ATM pin number bạn nè, guys mình. Server down যায় না, নেট নাও যায়. Sometimes we have to wait for a moment. Mobile SMS fैबाय नालाय one time पिना दानाय दै गासिनो 75 ससेखौ होनलालै Bisangku lagi, food deh. Being processed, complete जाबाय. Cek खालामदो दे. Cek खालामसै. Takibu pare, ro check for him. Hello guys, let me check. Nah. Okay, baru balance inquiry, mini statement, savings, kacau lah sih. Come on. Coba Lina, 1,90,000 kari, itu, coba. Coba. Ini 10 lakh nang berpuluh. Bengkulu nih ya. Kari banyak tuh. Jangan pilih mak. Kari banyak tuh. Lain sih, purpetel. Splendaran जायो ना सुपार स्प्लेन्डार जेनेरेल बेनो पेन जेनेरेल मोन जोङो ओंखारबाय ATM निफ्राय पिन कड बानायनानै फैसा बख'नोसै दा गारि बायनो बरपेटायाव थांनो नागिरदोंमोन जों जागोन ना जालाथाय लायगोन सुपार स्प्लेन्डारनि बे बिथांनि ब्रादारनि दा स' भिडिअखौ मोजां मोनबायबा गाइसमोन नोंथांमोना लाइक खालामना होदो थेंक इउ भेरि माच फर वाचिं लाभ इउ अल